ni deng dong kang hun si ni phanang pichot mana lason kang hun ke ni kaya long ke nang ni nong phan kai ding pia phan si nang chi hoklo bonta pinyar ni ke nang phan ning nang chi thinak ason sìtâmé nang ni phan kang hun do pu nang chi krong bor i pen ni ning thin ni mekrin ke nang pabu thek chitlo nang ni phan ning kang sam si nang ka chikak lo bu nang ni phan ke to choklo pini pen ke kaya tuwar chidam rep na. Bye, so just my ex-girlfriend.